Thaum Dej Siab tseem me me, nws txiv yuav txhais tes yog lub ntiaj teb rau nws, muaj zog khov kho, puag nws thiab txais nws txhua lub sij hawm thaum uas nws ntog. Txhua tag kis sawv ntxov thaum niam nkauj hnub tab tom tshwm tim npoo ntuj, lub ntiaj teb ntsiag to, tsuas yog hnov me kab me noog quaj xwb. Nws txiv coj nws taug kev mus rau tom tus choj uas muaj ib tug me nyuam dej nyob ze rau ntawm tsev. Thaum lub hnub ci siab zuj zus, Dej Siab ntsia rau hauv cov nplaim dej, pom lub hnub tus duab ci zoo nkauj heev, cuag li nws muaj sia, zoo yam li peb tib neeg txoj kev cia siab rau lawm yav tom ntej. Me ntxhais Dej Siab, koj puas pom tus choj no? Nws txiv ntxhi rau nws tus me ntxhais. Tus choj no nws sawv tau los ua ib tug choj, yog los ntawm txhua txhua daim ntoo uas muab coj los sib ntsia ua ke, es nws thiaj li khov. Nco qab ntsoov hais tias tsis muaj ib yam dab tsi hauv ntiaj teb no es yuav sawv ruaj khov tau nws ib leeg, txeev nws yuav muaj zog npaum li cas. Sij hawm dhau mus, me ntxhais Dej Siab pib loj zuj zus thiab tau ntsib ntau yam hauv nws lub neej. Muaj qee zaus nws ntog es tsoo nws ho raug mob. Muaj qee zaus nws ho ntsib tej tug neeg hauv nws lub neej es ho tsis muaj kev sib cog phooj ywg zoo. Muaj qee zaus kuj muaj tej txoj kev npau suav los yog tej lub hom phiaj uas zoo li nyob deb heev, ua los mus tsis txog, ua npaum li cas los zoo nkaus li mus tsis tau li. Tab sis txhua txhua zaus nws yeej nco qab ntsoov nws txiv cov lus. Tej thaum nws nco txog nws txiv cov lus uas thaum nws txiv hu xov tooj tuaj nrog nws tham. Tej thaum kuj yog nws nco nws txiv cov lus uas nws txiv yeej ib txwm hais es nws ho muab cwj rau rau hauv hlwb lawm. Tej thaum nws rov qab ntuas nws tus kheej es nws mam li ras txog hais tias, ob, thaum i kuv txiv kuj hais li no rau kuv sav. Thaum tus me ntxhais muaj lus nug, leej txiv yeej ib txwm tsis muab lo lus teb qhia rau nws. Tab sis leej txiv qhia rau nws kom nws txawj mus tshawb nrhiav kom tau lo lus teb. Ib qib zuj zus zoo yam li cov ntxiag ntoo uas muab ib daim ib daim coj los sib lo ua ke saib yuav zoo li cas. Leej txiv ua li no vim yog nws txoj kev ntseeg siab rau nws tus me ntxhais, vim nws xav qhia nws tus me ntxhais yam lub siab dawb paug kom me ntxhais tsis txhob tuaj yeem swb rau tej thaum uas nws ntsib txoj kev nyuaj. Thaum me ntxhais Dej Siab ntog los leej txiv yuav tsis muab nws tsa kiag tam sim ntawd. Leej txiv maj mam tos saib. Leej txiv luag ntxhi rau nws tus kheej thaum nws pom tias nws tus me ntxhais Dej Siab maj mam rov qab sawv tau lawm. Vim leej txiv paub hais tias lub zog uas yus qiv ntawm lwm leej lwm tus los tsuas yog ib vuag dua xwb, lub zog ntawd nws txawj ploj thiab txawj dhau mus. Ntau lub xyoo dhau mus, lub caij lub nyoog hloov pauv, tus choj nws pib phob thiab qub zuj zus. Muaj ib hnub tshuav me ntxhais Dej Siab ib leeg lawm xwb uas sawv ntawm tus choj. Cua tshuab ib vuag me ntxhais Dej Siab tseem hnov tswm me ntxhais Dej Siab leej txiv tus ntxhiab, thiab tseem hnov nws leej txiv lub suab luag ploj loog. Me ntxhais Dej Siab hnov tus dej ntws los rau ntawm nws sab ko taw. Tus me nyuam dej nws yeej tseem ntws nws li qub. Nws qi nws ob lub qhov muag, tsa nws lub ntsej muag mus rau saum ntuj. Kuv txiv, kuv yeej tseem niaj hnub tuam kuv tus choj. Lub sij hawm ntawd nws mam li nkag siab, nws txiv tsis yog tus tu nws loj hlob xwb, tab sis nws txiv yog tus cog tus cag ntoo uas ruaj khov rau nws. Txhua txhua yam uas me ntxhais Dej Siab tau ntsib yav dhau los, txhua txhua lo lus, txhua txhua lub sij hawm uas nws txiv sawv ntawm nws ib sab ntsiag to txhawb nws lub zog, rais mus ua ib tug choj hauv me ntxhais Dej Siab lub qab xib taws, Txhua txhua zaus uas me ntxhais Dej Siab ntsib tej yam kev nyuaj los nws siv tus choj ntawd hla dhau nws txoj kev nyuaj, nws thiaj li rais los ua ib tug neeg muaj peev xwm. Leej txiv txoj kev hlub yeej tsis muaj hnub kawg, tsuas yog hloov raws lub caij nyoog thaum me ntxhais loj hlob tiav niam lawm zuj zus xwb. Nws hloov mus ua lub suab hauv me ntxhais txoj kev muaj peev xwm. Nws hloov ua lub suab uas cheem me ntxhais lub siab kom nyob tus thaum nws muaj txoj kev txhawj xeeb, thiab nws hloov mus ua tus choj uas yuav coj nws txoj hau kev mus kom txog nws lub hom phiaj. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus lub sij hawm uas nej ho tseem los mloog kuv zaj neej neeg. Nws tsuas yog los xaus li no xwb es kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus ho yuav pab nrog kuv nyiam thiab ho yuav to taub txog lub ntsiab lus ntawm zaj neej neeg no. Kuv kuj tsis paub tias yeej vim kuv yog ib leeg ntxhais thiab los yog hais tias yeej vim kuv muaj plaub tug me ntxhais tseem me me, es zaj neej neeg no nws ua rau kuv muaj kev kaj siab, muaj kev zoo siab, tab sis nws kuj ho muaj ib qho kev ua rau kuv tu tu siab kawg nkaus li thiab. Es kuv xav faj ib lo lus rau tag nrho nej cov uas yog ib leeg txiv los yog tseem tab tom yuav yog ib leeg txiv. Kuv xav ua nej sawv daws tsaug rau nej txoj kev hlub rau nej cov me ntxhais. Nej txoj kev hlub nws yog ib hauv tshuaj uas nws yuav ua ruaj khov rau nej cov me ntxhais lub neej los yav pem suab. I just want to let you know that your love does not go unnoticed. Thank you so much for being there and being the supporting backbone of your daughters. Es ua tsaug rau nej lub sij hawm, peb mam li sib ntsib dua lwm zaus, ua tsaug ntau. Nyob zoo, ntawm no peb yog My Hero LLC, ib lub assisted living facility los yog ib lub tsev laus uas txais cov laus los nyob. Peb muaj neeg tu thiab saib xyuas txhua lub sij hawm. Ib hnub peb ua peb pluag mov rau lawv noj, pab saib xyuas lawv cov ntaub ntawv kom tsis txhob tu ncua. Peb saib xyuas lawv cov tshuaj noj kom raws sij hawm thiab tsis txhob tu ncua. Peb pab saib xyuas tus neeg ntawd kom raws li nws lub siab nyiam, coj lawv mus ua si, coj lawv mus taj laj thiab ntau yam tshaj qhov no. Tam sim no peb kuj tseem muaj ib qho referral promotion. Yog koj ho refer koj tus txheeb tus ze tuaj rau peb es nws ho txiav txim siab los nyob, peb them ib tug 500 dollar ua ib qho referral bonus rau koj. Yog koj muaj lus nug txog assisted living, hu tuaj tau rau peb hnub no ntawm 764462481 los yog 651 717 5096. Ua tsaug ntau.